Dèanamh rudeigin comparative a-rithist, mar gum biodh. Aig an àm bha sin ann an Glaschu, bha sibh ag ràdh gun robh na pàrantan aig an àm sin, mar a bha iadsan a' faicinn an t-saoghail, bha iadsan airson gum biodh an cuid chloinne ag ionnsachadh Beurla. Ò, bha? Bha. Bha mi dìreach a' wonderigeadh an robh for aca mu dheidhinn dè bhiodh sin a' ciallachadh dhan a' Ghàidhlig. No an robh iad a' smaoineachadh, well, chan eil cothrom againn air, feumaidh sinn sin a dhèanamh. Well, an robh daoine ann a bha a' faicinn gun robh cunnart ann, no an robh iad ga fhaicinn mar chunnart, nach biodh daoine a' bruidhinn Gàidhlig? Gàidhlig, cha robh iad ga fhaicinn idir. Bha iad na bu ghlice na pàrantan an latha an-diugh. Seadh. Bha fhios aca rud a b' fheàrr a dhèanadh iad, iad fhèin agus a' chlann, Beurla ionnsachadh sa bhad. Seadh. Oir bha aca ri beòshlaint a dhèanamh. Seadh. Agus bha iad a' tuigsinn Beurla, beòshlaint, right, okay. Ach, bruidhinn air, cha robh dad ceàrr a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Seadh. Feadhainn dha na teaghlaichean, chanainn-sa gun robh muinntir a' Chinn a Deas agus muinntir Bharraigh, bha iadsan na b' fheàrr gu bhith a' glèidheil na Gàidhlig. Ach bha iad math an aois cuideachd. Seadh. Uibhist a Tuath, in fact, bha cuimhne agamsa, cuimhne a bha seo, nuair a bha mi san oilthigh, bha mise dhen bheachd gur e a' Ghàidhlig a b' fheàrr a chuala mi eadar mo dhà chluas, Gàidhlig a' Chinn a Tuath. Agus bha mi, tha cuimhne agam a bhith ag ràdh ri daoine, thig crìoch air an t-saoghal agus bidh muinntir Ghriomasaigh, bidh iadsan a' bruidhinn Gàidhlig. Chan eil fhios agam, bha mi ceàrr. Ach 's e rud a tha mi a' feuchainn ri ràdh, anns na leth-cheudan ann an Glaschu, bha pàrantan Gàidhealach, eileanaich, bha iad a' tuigsinn an rud a b' fheàrr a dhèanadh iad, Beurla ionnsachadh sa bhad. Seadh. Aha. Ach cha robh sin a' cur bac air Gàidhlig a bhruidhinn air. Agus bha e cho nàdarra dhaibh, bha iad ag ràdh, ionnsaichidh sinn Beurla, feumaidh sinn, oir tha Alasdair againn airson a bhith na phoileas, nuair a ghabhas e an-àirde, feumaidh e beagan Beurla a bhith aige. Ach a-staigh an seo, tha e nas cofhurtail a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Seadh. Ach air an taobh a-muigh cuideachd, bha taic ann gu ìre, bha Comann Uibhist is Bharraigh ann, bha Comann Leòdhais 's na Hearadh ann, bha, agus aig ìre nàiseanta, bha an Comann Gàidhealach ann, so bha Comann Gàidhealach bhiodh am Mòd ann gach bliadhna, is rudan mar sin, so bhiodh cùisean ann airson a bhith a' cleachdadh Gàidhlig. Sin, ò, bha, bha, agus Latha na Sàbaid, bha agamsa ri dhol gu dà sheirbheis. Seirbheis ann am Beurla anns a' mhadainn, agus seirbheis Gàidhlig air an oidhche aig 6 uairean. Agus feumaidh mi aideachadh, cha robh cus agam mu dheidhinn Latha na Sàbaid ann. Ach 's e coltach ris na cinn eile a bha a' dol còmhla rium dhan sgoil Shàbaid, ach tha, seo rud, cha robh na pàrantan anns na leth-cheudan, na h-eileanaich aig an robh Gàidhlig, cha robh iad a' saoilsinn gur e droch rud a bhiodh ann a bhith ga cleachdadh am broinn taighe, agus a-muigh còmhla ri feadhainn a b' aithne dhaibh. Aig an drochaid. Aig an drochaid. Ach cùl an inntinn, bha iad ag ràdh, 's fheàrr dhuinn Beurla seo ionnsachadh gu ceart agus gu clever, air neo chan fhaigh sinn obair. Agus sin an rud a bha iad a' dèanamh. M' athair fhèin, tha mi air mo mhaslachadh an-diugh nuair a chì mi làmh-sgrìobhaidh aige. Chan eil fhios agam an robh e a' dèanamh seo nuair a bha e aig muir. Ach dh'ionnsaich e fhèin mar a sgrìobhadh e ann am Beurla. Agus bha e math air, bha e uabhasach math air. So, tha mi a' smaoineachadh gur e siud na bu mhiosa ruith an t-saoghail, sin mo chomhairle do phàrantan. Dol uaireadh a' brosnachadh na cloinne gu bhith a' bruidhinn Beurla, oir an-dràsta airson greis, airson, cò aig a tha fios, 100 bliadhna gu leth ma tha romhainn, bidh Beurla gu math cudromach anns an t-saoghal. Ach mar a bha mi, chan ann ri fealla-dhà bha mi, nuair a thuirt mi, 's dòcha gur e b' fheàrr dhut Hindi no Mandarin ionnsachadh. Ach co-dhiù, tha Beurla, bidh e feumail airson 100 bliadhna gu leth ma tha romhainn. So, nam bithinn-sa a' ruith an t-saoghail, bhithinn-sa ag ràdh ris na pàrantan anns na h-eileanan, cho luath 's as urrainn dhuibh, ionnsaichibh Beurla. Agus ionnsaichibh Beurla cheart. Chan eil sinn airson na textbook a tha seo. Ionnsaichibh na riaghailtean co-cheangailte ri Beurla. Agus mas urrainn dhut, bi ga bruidhinn mar duine nàdarra. Cha leig thu leas a bhith RP ach dìreach los gun tuig cuideigin ann an Astràilia no New Zealand thu. Ach aig an aon àm, a chàirdean, na dìochuimhnich sibh, na dìochuimhnich sibh a' Ghàidhlig. Tha cothroman ann bruidhinn rithe timcheall air a' chagailt, a-muigh aig cèilidhean, anns an eaglais, tha tòrr chothroman ann gu bhith a' bruidhinn Gàidhlig. So, na cuir thu air cùl ri Gàidhlig idir, dèan an dà chuid. Sin mo chomhairle. Seadh, seadh, seadh. Deagh chomhairle, chanainn fhèin. Chanainn-sa,